Ya setelah mengirimkan dua fotonya bersama Ede Bas. Bang Helmi ya, joget sekali. Gak nangai dia teh tuduang ataga nangai dia teh tuduang taka mano banda ubandakan kasawah dibaca urang kalaman dipija urang tarimbo ditabe urang kapancuran kaelonyo kok kuliah kubao mandi baro nangonang kamu aro ari manjalang tengah katui kono adia surang nanelo untuang la adia la surang nanelo untuang tak kamano gamba ku gambakan kakarate dibaca urang kapapan tarah tukang kakayu di lari kumbang kapak tangan kaelonyo kok buliah ku bawa mati baik tutunggang perhatian dia horom kaba itu tanang alu elu basasai tanang alu oi lu basasai tampe manyega sayang ya lo suto sakit nanala ambo gasai mati nan balu nambo jubo kabalai kasimpang ampe kapulang aila sanjo dia majadi jonan gae asinan mangko katania yo diei nande ula kapainan nande ula sayang oe kapainan nanta pabilo di bonjo de mancalia palaminan anta pabilo di ambong gape gape sega anjalo lau abale dang jobana nang kodape tinggal di siko piala jando ampe ana adiei tarik tarik yo tak
Jackson. Wagale urang di pinaga di bagale urang. Oi di pinaga kami de anak sayang. Mudo-mudo asyang-asyang nantakana raso kasanang tinggal di siko.
Iya setelah mengurindam dua fotonya bersama ya bersama kawinnya Michael Jackson begitu ya. Iya.